No, ¿qué pensaré? Nos hemos perdido en el bosque. Kirby, Mario, a mí no me ¿qué te ha digas pasado? nada. A mí no me digas nada. Yo apenas me acabo de despertar. Kirby, Kirby. ¿Qué carajo? ¿Qué pasó? Ay, déjame salir de aquí. No sé qué pasa, pero creo que nos perdimos en un bosque. Cállate ya. A mitad del desierto. ¿Qué? Estamos perdidos en un bosque a mitad del desierto. No. Mira todo el desierto que hay aquí. Ahí. Abra paso, abuelito. ¡Guap! Toing, toing, toing. Toing. Oh, happily we fly. Ouch. No sé qué me pasó. Ay, Rosito, ven. ¿Qué? Construye tu casa aquí. Está chido. Ouch. Me caí. Torero. Me pongo en Es chido estar en casa. ¿Cierto, amigos? Sí. ¡Un tornado! No, Kirby no le pasa nada. Siempre se queda dormido, ¿cierto, Baby Mario? Ay, mira cómo quedé yo. No. Ok, vamos a volver a dormir. Tun, tun, tun. Tun, tun, tun. ¡Ah! Es la primera vez que se despertó Kirby. Ya, sí, en medianoche. Es la medianoche. Ok, vamos a dormirnos. ¿Qué pasa? No pasa nada. Solo duérmete. No. Clic, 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 clic. ¿Pero qué? Clic, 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 clic. Baby, digo, Dogi, tengo sueño. Despiértate. Ouch. Ok, me desperté. Secuestraron a Baby Mario. No puede ser. Tras horas nuestros amigos estuvieron buscando a Baby Mario.